Det er Three Little Birds. Buffalo Soldier. With Jamin. Det er pas. Wait in vain. So much things to say right now. Det er fra Confrontation. Det er Jump Naya Binky, tror jeg. Work for Uprising. Pimpers Paradise. Forever Loving Jar, også for Uprising. Det er Is This Love fra Kaya-albummet. Det er My Woman Is Gone. Turn your lights down low. One love. Det er Rastaman Vibration fra titelsangen fra albumet Rastaman Vibration. Hedder den ikke Positive Vibration eller Rastaman Vibration? Er det Roots Rock Reggae? I har en autist i studiet. Now you get what you want, do you? Den hedder Want More. Them crazy ballhead. Det er Kaya, titelsangen fra Kaya-albummet. Nej, jeg er ikke med. Det er fra Rastaman Vibration. Nå ja. Det er Cry to Me, så. Det er Who the Cap Fed, også fra Rastaman Vibration.